Лӏы тхьамыкӏэр. Зы лӏы тхьамыкӏэ горэ пегъэмбарым ыдэжь къэкӏуагъ ищыкӏагъэмкӏэ къыфэтхьаусхэу. Пегъэмбарыр еупчӏыгъ, Зыгорэ уиунэ илъа? Лӏым ыӏуагъ, Хьау, зы техъо ныӏэп, зы щытэлъэ джыри тытелъы, зы шъуалъи псы тырешъо. Ахэр къихьынхэу риӏуагъ, етӏанэ игъусэмэ ащэфынхэу аригъэлъэгъугъэх. Ащыщ горэм дирхьэмитӏукӏэ ыщэфыгъэх. Пегъымбарым лӏым риӏуагъ, Ма мы зы дирхьэмыр шти уиунагъо шхын къыфэщэф. Ма мыдрэ дирхьэмыр шти ощышъхьэ къырищэфи къысфахь. Лӏым ощышъхьэр ыӏыгъэу къызегъэзэжьым, пегъэмбарым ышти, кӏы пилъхьи риӏуагъ, Кӏуи пхъэ къыриупкӏи щэ. Мэфэ пшӏыкӏутфыкӏэ зысэмыгъэлъэгъу. Мэфэ пшӏыкӏутф блэкӏи, лӏым къыгъэзэжьыгъ, дирхьэмипшӏ къыгъэхъагъэу, шхыни джани къырищэфыгъ. Пегъымбарым риӏуагъ, Мыр оркӏэ цӏыфмэ уялъэӏуным нахьи нахьышӏу. Лъэӏуныр цӏыфымкӏэ шъхьакӏо. Щысэ губзыгъэу мы тхыдэжъым хэлъыр. Ислъам диным улэжьэнэу хьалалкӏэ ахъщэ къэбгъэхъэнэу уегъасэ, улъэӏоным ичӏыпӏэ. Зэшӏугъэкӏыриекӏэ зэхэпфынрэ, ищыкӏагъэхэр пштэнрэ, Тхьэм уелъэӏунрэ ущыгугъунрэ, тхьаусхэ хэгъашъо пшӏын нахьи нахьышӏу. Цӏыфым зы тӏэкӏу удэӏэпыӏэмэ, гъуазэ уфэхъумэ идунай зэблэохъу.